Emil. Mil. Du mil. Kio ĝi estas? Kvin mil. Kvin mil. Kaj ĝi? Tri mil. Kaj ĝi? Yes, yes. Estas helpo, helpo. Du mil naŭ. Yes. Kio ĝi estas? Sencent. Jakieś wątpliwości były? Nie. Co się stało? Dużo. Aha. Kio ĝi estas? Par mil Vincent. Yes. Kio ĝi estas? Yes. No, kio ĝi estas? Kio ĝi estas? Ses mil, ses cent, ses dek ses. Yes, tre bone. Dek mil. Dek mil. Kio ĝi estas? Dudek mil, yes. Kaj kio ĝi estas? Jakub, jest Jakub, vi. Ĝi estas dudek tri mil kvarcent kvindek ses. Yes. Dudek tri mil, dudek tri mil kvarcent kvindek ses. Yes, jestas bona matematikisto. Kio ĝi estas? Marzena, yes? Milena, pardon? Ses de Queen. Ses 65 000. Nie widzę 32. 65 000. Se instruisto demandas, ĉu bone, czy dobrze, czy w porządku, tak? Lernantoj, uczniowie odpowiadają tak albo nie. Będę często pytał, czy bone? Czy bone? Jest, ne. Jest, bone. Ne bone. Sescent mil. Miliono. Estas miliono au unu miliono. Du milionoj. Oj. Milionoj. Unu miliono, tak? Tu milionoj. Dlatego, że mil, cent, kaj, cent, milionoj. Jest. I w ten sposób nauczyliśmy się liczyć do 100 milionów.